Республика президенэ Егор Борисов Москва куоракка Государственный Совет мунньаҕар кытынна. Манна Россия президенин ыйаахтарын олоххо киллэри туһунан итиэннэ дойду социальнай-экономическай сайдыытын ырыттылар. Министрдэр кабинеттара отчуоттуур дакылаатынан сыллааҕы үлэ түмүктэрин сырдаттылар. Маныаха Владимир Путин дьону хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү боппуруоһугар, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар, нэһилиэнньэ үлэҕэ көрдөрүүтүн үрдэтиигэ итэҕэстэр баалларын ыйда. Бу салааларга тустаах сокуоннар үлэлииллэрин бэлиэтээн, Мантан сиэттэрэн инники соруктары туруорарга ыҥырда. Бэйэни салайыныы хайысхатын бу сыллааҕы түмүгэ, кэлэр сыллааҕы былаан. Бүгүн күн бастакы аҥарыгар Дьокуускайга муниципалитеттар баһылыктара правительство председателэ Галина Данчикова салайан ыыппыт сүбэ мунньаҕар кытыннылар. Салгыы баһылыктар бэйэни салайыныы сэбиэтин мунньаҕар үлэлээтилэр. Сиһилии Александра Хлопкова. Сүбэ мунньахха сүрүн болҕомто олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба салаатын тула уурулунна. Аҥардас быйыл 86 хочуолунай үлэҕэ киирбит. Үгүс үлэ бүттүүн энергетика салаатын саҥардыыга барбыт. Онон тэҥэ эһиил эмиэ үс киириэҕэ араас элбэх квартиралаахтар. Уонна тон эһиилги былааммытыгар бу ЖКХ ыллаха эмиэ икки кэтиэннэй, үс кэтиэннэй үлэ киириэхтээх. Так, уонна уола таһаамай биир кэтэһэрбит буолаана бу балыһабыт үлэҕэ киири. Коммунальнай хайысхаҕа общество өттүттэн хонтуруол баар буолбута төһүү күүс буолбут. Холбурдаатахха, булун тиксиитигэр сыл саҥата тахсыбыт улахан саахал кэннэ 600 мөлүйүөннээх саҥа хочуол үлэҕэ киириитигэр, үлэ кэмигэр оҥоһуллуутугар улуус баһылыга общественниктэр көмөлөрө сүҥкэн диэн бэлиэтиир. Отопительный сезоҥҥа бэлэмнэнии хаҥана биһиги общественный совет диэн үлэлэппиппит, ол общественный совет эмиэ улахан көмөлөөх буолла. Нэһилиэнньэ бэйэни салайыныыга көҕүн аҥардастыы былааска эрэ сигэнэн олоруу хаалынньаҥ көстүү буолбутун күн иккис аҥарыгар ыытыллыбыт көрсүһүүгэ эмиэ тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Уопсайынан бэйэтэ норуот даҕаны иннэ түмсэн эрэр диэн холор чуолаан биһиэхэ Уус Алдаҥа ыллахпытына сүрүн Мүрү нэһилиэгэр холоро алаас хотуттара диэн общественная организациябыт туох баар олохпут бары үлэтигэр барытыгар кыттыгар, көҕөрдүүттэн хаалаан, оҕо аһылыгар хаалаан, такси боппуруостарыгар хаалаан барытыгар кинилэргэ биһи олох уруккаттан тирэнэн үлэлээн иһэбит, ини өссө сайыннарыахпыт. Маны тэҥэ мунньах кыттыылаахтара сүрүннээн тыа сирин кэлим сайыннары туһунан ирэ-хоро дьүүллэстилэр. Ханнык баҕарар улуус, нэһилиэк сайдыыта суолтан саҕаланар. Маныаха суолу оҥоруу үксүн бэйэни салайыныы уорганыттан тутулуктанар. Биир олус элбэх үлэ бу дорожный фонда тэриллибититтэн көдьүүстээх үлэ таххан эрэр. Конечно, биһиги оройуон халаан уутугар үс паабата күһүннүрэр эмсэҕэлээтибит гынан баран былаан быһыытынан бэйэбит үлэбитин эмиэ оҥоро сатаатыбыт тыаҕа хаһаайыстыбатын сиртэн ылла продукция сир үлэтигэр диэн. Уонна бу испиэс симкос курдук туохха үлэ көрүҥҥэ дьаһал тахыбыта олус биһи табыгастаах, онно биһи былаан элбэх, үлэлиэхпит диэн былааннабыт. Дьиэ-уот кыстык уонна даатын күннээҕи кыһалҕаны сэргэ муниципалитеттар эбии дохуоту киллэриигэ промышленнай хайысхаттан инвестицияны хамсатарга уонна олохтоох нэһилиэнньэҕэ үлэ миэстэтин таһаарыыга үлэлэһэргэ сыал туруоруналлар. Онон биһиги саҥаны айа барбаккабыт баар олохтоох бытыга сытыга холобура таба иитиитин, кыыл иитиитин, сылгыны, сүөһүнү иитиитин биһи салгыы хайыннарыахтаахпыт. Онтон промышленность өттүгэр, конечно, мана би газпыт симми бана кэлэ турар. Өссө билигин бу 2-3 сылынан саҥа улахан Газпром киириэхтээх. Ити соболоох ньүнчү тугар. Онно биһи олохтоохтор бэлэм буолуохтаахпыт. Атын эттэххэ биһиги рабочий специальностька техническэй специальностька биһи дьоннорбутун онно төһөтүн төһөнөн элбэҕи киллэрэ сатыырбыт оччотун үчүгэй буолар. Икки көрсүһүүгэ маны тэҥэ социальнай-экономическай вопростар, үөрэхтээһин, государственнай уонна муниципальнай өҥөлөр тиһиктэрин мунньах кыттыылаахтара көрдүлэр. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Президент Егор Борисов биллэрбит тыа сирин кэлимник сайыннарыы сылыгар республикаҕа бааһынай хаһаайыстыбалары сайыннарыыга кинилэри өйөөһүҥҥэ туһуламмыт анал программалар үлэлээннэр тустаах хайысхаҕа улахан көмө буолла. Ол курдук Ньурба оройуонугар икки бөдөҥ бааһынай хаһаайыстыба саҥа дьылы баттаһа саҥа хотоҥҥо киирдэ. Салгыы Валентина Кириллина. Күндээдэ олохтоохторо Мария, Аркадий Николаевтар Сандалы диэн бааһынай хаһаайыстыбалаахтар, отучча сылгылаахтар, биэһинчэ ынах сүөһүлээхтэр. Быйыл дьиэ кэргэн ферматын сайыннарыы диэн программаҕа киирсэн, аныгы материалтан тутуллубут саҥ хотоҥҥо киирдилэр. Бу хотон тутуута, материала именно бу саха базалтар бэйэлэрэ аҕаланнар истэри-тастары туох баар бүтүннүүтүн уонна мини-заводтарын илдьэ сылдьаннар кистээбэххэ эттэххэ үчүгэйдик барыта бэлэм буоллаҕына бу биригээдэ сэттэ аҕыс күнүнэн бу көндөйүн тутан турар эҥэһэллэр эбит. Иһэ таһа бүтүннүүтэ диис, бик кардабала базальт. Иккис үөрүүлээх түгэн Любовь Васильевна Иванова салайар Сиибиктэ бааһынай хаһайыстыбатыгар буолла. Федеральнай инвестиционнай программаннан 100 сүөһүгэ анаммыт 13 мөлүйүөн 405 тыһыынчалаах механизированнай хотон дьоһун тутуу буолбут. Элбэх ыарахаттар көрүстүбүт да буоллар, туга бу департамент даҕаны оройуон да иһин поддержкалаатым. Билигин балаһыанньа тыа хаһаайыстыбатын диэки арыы көнөн эрэр дуу курдук онаа хото туттааччылыга имби хааны бас билсине оҥоруохтара диэммит. Аахпытын буола транспортерынан тиийэн бараммыт икки күҥҥэ биирдэ таһаарабыт. Тыа сирин кэлимник сайыннарыы сылыгар оройуон үрдүнэн элбэх тутуу барда. МТС Ньурба Агро, Күндээдэ, аһаҕас акционернай обществолар саҥа хотоннорун тутуулара түмүктүүр үлэлэригэр сылдьаллар. Маны таһынан биэс баана хаһаайыстыбалара биһиэхэ бэйэлэрэ хоспуосаба мас хотоннору туппуттарыгар биһиги оройуоммутуттан 305 тыһыынча софинансирование биэрбиппит уонна түөрт хайылыкка хаччы биэрбиппит, ону таһынан биэс канибаза биэрбиппит. Инньэ гынан биһиги оройуоммутугар бу быйылгы сылга бу тыа хаһаайыстыбатын сылыгар элбэх объектар үлэҕэ киирдилэр. Кэлэр сыл оройуоҥҥа бааһынай хаһаайыстыбалар сайыннарыы сылынан буолуоҕа. Онон үчүгэй үлэлээх бааһынайдар Николаевтар, Ивановтар курдук саҥа хотон туттан үлэлиир условияларын тупсарыахтарын сөп. Валентина Кириллина, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба. От хаачыстыбата хаһаайыстыбалаахтары дьиксиннэрэр. Ол курдук бу сайын көмөҕө бэлэмнэммит от сыаната суордугар эппиэттээбэтин икки улууска биллэрбиттэрэ. Бу манна кимнээх эппиэтинэһи сүгэллэрин уонна республикаҕа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар сыллааҕы түмүктэр Алексей Семенов сюжетыгар. Бу кыайбаппын өссө маны бу өссө эрдэ хылааһына туохтуу сатаабытым, хоҥноро сатаабытым. Бу фу ынырык да. От быылыгар сөтөлө кытары көбөр Өймөкөөн олохтооҕо күһүн эбии окко сайаапкалаһарыгар бастакы суортааҕы ылабын диэн харчы төлөһөн илии тутуспута. Түмүгэ ходуу буолла. Маннык түбэлтэ Өймөкөөҥҥө эрэ буолбакка Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ таҕыста. От кэлбитин кэннэ хаччы биирдэ төлөнөрө ордук этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон заявкаҕа биһи полностью 200 тыһыынчанан первый сорка төлүүбүт. Республика үрдүнэн уустук сайын да аастар ото тиийбэт улуустарга көмөҕө 31 тыһыынча туонна кэриҥэ эбии от бэлэмнэнэн кыһыҥҥы суолунан тарҕатылла турар. От хаачыстыбата улуус ахсын арыттаһар. Онтон суордунан наарданан сөптөөх сыанаҕа тахсыытын олохтоох ветеринария быһаарыахтаах. Аны ветеринардар биэрэллэр конкретно атылааччы киһи хайаан да бу свидетельствоны ылаҥҥын көрдөрүөхтээххин, биэриэхтээххин. Оччону биирдэр этэргэ бу суортун быһыахтаахтар. Холобура бу Намҥа икки суортаах диэбиттэрин Үөһээ Бүлүү ветеринардара үһүс суортаах диэн тохтоотулар. Онон көрсөннөр кэпсэтэн бараннар үс аҥаардыы тыһыынчанан отторун сыҥатан быһыстылар. Уопсайынан көрүүгэ тыа хаһаайыстыбатыгар уоһатта сордох турбутуттан аҕыһа туолбут. Сүрүннээн сылгы сибиинньэ ахсааныгар эти туттарыга уонна оҕуруот аһыгар былаан туолбут. Онтон туолбатах өрүттэрэ сүөһү, таба, дьиэ көтөрүн ахсааныгар үүт туттарыытыгар таҕыста. Федеральный центрга үүт уонна этинэн дьарыктанар сүөһү итиитигэн хаччыны көрдүлэр диэн каханада 15 сылга кредиттары ылыахха сөп билигин. Кыһыл холобура тугу да төлөөбөккүн, каникул. Бырыһыанын возмещениета 11 аҥаарга таҕыста. Икки бааны кытта соглашение баттаспыппыт. Бу тэрилтэлэри кытта биһиги үлэлиэхпит дальше. Тыа олохтоохторун дьиэлээһин, гаастааһын, уу ситимин тардыы, үөрэх кыһаларын өйөөһүн оннунан хаалыаҕа. Ону таһынан ходуһалары таһаарыыга, быһыттары оҥорууга 400 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Илин эҥэргэ оҥороппут диэн былааннаабыппыт баран били илин эҥэргэ уу наһаа элбээн этэргэ дылы сорох сирдэргэ оҥорботубут. Онон бу элбэх заявка киирэр Бүлүү эҥэр улуустартан. Ол дьики биһи хамсатыахпытын сөп. Техника, сөптөөх техниканы атластыбыт. Тыһыынча аҕыс сүүскэ тиийэ сүөһүнү тутар комплекстары хаалбыт сорҕотун эһиил үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Маны сэргэ ырыынак ирдэбилинэн хаачыстыбаҕа хонтуруол өссө күүһүрүөхтээх. Онно анаан анал оҥорон таһаарар сыахтар, комбинаттар тутуулара салҕаныаҕа. Алексей Семенов, Василий Соловьев, Артур Старостин, Саха телевидениетэ, Өймөкөөн, Дьокуускай. Тыа сирин биир кэлимник сайыннарыы тосхолун биир хайысхата бөһүөлэктэргэ дьоҕус урбааны сайыннарыы. Маныаха бу эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо идэ таһымын үөрэтэр араас үөрэх ыытыллар. Бу күннэргэ кооперативнай колледж базатыгар нэһилиэнньэни аһынан хааччыйыыга быһаччы үлэлии сылдьар урбаанньыттарга уонна повардарга кылгас болдьохтоох курс ыытыллар. Үөрэх хайдах бара турарын Екатерина Аммосова билистэ. Анаан-минээн асчыттарга диэн кылгас болдьохтоох үөрэҕи аан маҥнайгытын тэрийдилэр. Нэһилиэнньэни күннэтэ минньигэс аһынан-үөлүнэн күндүлүүр амтаннаах асчыттар 22-лэр. Ким тэрилтэҕэ повардыыр, сорох атыы-эргиэн эйгэтигэр бэйэ дьыалатын тэриммит чааһынай урбаанньыттар. Тыа сирин сылынан биллэрбиттэригэр онно ровно сөп түбэһиннэрэн тэрийбиттэр. Онон биһиги ханна да баран ыраах үөрэммэт разряд ылбат дьоннор манна кэлэн разрядпытын иин үрдэтээри сылдьабыт. Ким кондитерскайга, ким поварга. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан 11 буолан үөрэнэ кэлбиттэр. Күннэй Степанова Павловскай бөһүөлэгэр үс сыллааҕыта кондитерскай сыах арыйан, билигин саһарчы буспут булочкаттан саҕалаан күҥҥэ 20 араас бурдук аһы астаан атыыга таһаарар. Кини этэринэн, Саҥа дьыл чугаһаан, нэһилиэнньэ бу күннэргэ ордук минньигэс туорду хамаҕатыгылар үлэһэр даҕаны. Билигин тахсаммын дьэ дьоммор сэргэбэр барыта сибиэһэй хаҥатта хаҥаны көрдөрөм диэн үөрэбин. Минньигэстик астааһын үөрүйэҕин иҥэринэн повардар тута буһаран астаан сатабылларын чиҥэтэн иһэллэр. Эбиитин хоту профилакторийга бары бииргэ олорон, көх-нэм буолан студеннаабыт сылларбытын эргиппит курдукпут диир. 23 сыллааҕыта кооперативнай техникумтан кынат анньаммыт технолог идэлээх Марфа Сивцева. Манна 23 сыллааҕыта үөрэппит ким Надежда Андреевна Калачева үөрэтэр, билигин да үлэлиир эбит. Көрөммүн наһаа үөрдүм. Уонна кини үөрэтэрин урут астынар этим, билигин даҕаны ынырык олох астынным, долгуйдум аҕай. Билигин тыа сиригэр дьоҕус урбааны кэҥэтии инники күөҥҥэ тутуллар. Ол иһин предпринимательство министерствота маннык кылгас болдьохтоох курстары бу сылга алта төгүллээн тэрийдэ. Онно барыта 100 киһи үөрэнэн идэтин таһымын үрдэттэ. Биһи буолла быйыл повардары, кондитердары үөрэттибит, автослесарьдары үөрэттибит, столярдары үөрэттибит. Квотабыт үрдүөхтээх. 120 или 104 болара болы. Уонча хонуктаах үөрэх түмүгэр асчыттар разрядтарын үрдэппиттэрин туоһулуур дастабырыанньалары ылыахтара. Итиэннэ дойдуларыгар тиийэн амтаннаах ас эгэлгэтин дэлэччи астыахтара, тыа сирин сайдыытыгар тус кылааттарын киллэриэхтэрэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Чекускай. Кытай Народнай Республикатыгар Саха сириттэн үгүс ыччат үөрэнэр үлэлиир. Саҥа сылы көрсө ыраах сиргэ олорор биир дойдулаахтарбыт Пекиҥҥэ мустан ирэ-хоро кэпсэтэн сынньанан аастылар. Кытайтан Татьяна Андреева. Пекиҥҥэ үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэнэ сылдьар Саха сириттэн төрүттээх ыччат бииргэ мустан саргылаах Саҥа дьылы көрсө үөрүү-көтүү, ырыа-тойук, үҥкүү-битии аргыстаах көрсүһүүнү тэрийдилэр. Дьиэ кэргэни түмэр биллэр Саҥа дьыллааҕы бырааһынньык ыраах омук сиригэр олорор үөрэнэр дьоҥҥо төрөөбүт дойду ахтылҕанын күүһүрдэр. Циркач оҕолор кэллилэр, үөрдүлэр быһалаах, атта сөбүлээтилэр. Выступайдаатылар, трюк паа көрдөрдүлэр, Наһаа билээтибит. Подарок бэлэхтээтибит, сыаҥка көрдөрдүбүт. Ордук олох сутурутааҕыта ийэлэрин-аҕаларын сылаас болҕомтотун, тапталын ортотугар сылдьыбыт оҕолорго быйыл Пекиҥҥа эмиэ да умсугутуулаах, эмиэ да олус уустук дьарыкка үөрэнэ барбыт оҕолорго дьоро күн үүннэ. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ эдэр сыркаачтар онно ыалдьыттаан, ыллаан-туойан, оонньоон-көрүлээн үөрүү өрөгөйүн бэлэхтээтилэр. Икки сылы атаара биһиги Пекиннааҕы представительство көмөтүнэн Саха сирин олохтоохторо бары биир сиргэ мустан наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктаан бу сылы атааран эрэбиттэн үөрэн-көтөн турабыт. Саха эрин да олохтоохторун бараларын кэлэн иһэн аҕа дьылынан эҕэрдэлиибит. Дьол-соргу аргыстаах, Саҥа дьыл алыптаах күнэ төрөөбүт түөлбэлэриттэн, чугас аймах билэ дьонноруттан ыраах сылдьар ыччакка доҕордонуу, бииргэ түмсүү үөрүүтүн биллэрдэ, үгүс үтүө өйдөбүллэри хаалларда. Кэлэн иһэр Дьөһөгөй сыла өссө да элбэх ситиһиилэри, умнуллубат үтүө түгэни элбэхтик бэлэхтиэ диэн эрэнэбит. Татьяна Андреева, Саха телевидениета, Пекин. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.